Kırgızlarga kol çalganda birinci iret gelip komuşlardı talqalagan. Mına oşol komuşlardı yüklerge, taşlarga, emelerge bekitip sorga alıp kalışkan. Oşo komuştun birevi Toqtoğul'dun koluna teyip, oşol Toqtoğul çertip, çoğun tamaşalarda kılıp alıp yürüçeler. Toqtoğul, o Toqtoğul, o günösüz naristem, uluk bolup perişten, ündü bolar komuzun, şangdu bolar doğuşun. Dilinde bolsun tarikat, tilinde bolsun hakikat. Irdın şığın akkeşe, kıyın kısto gün gelse, yolunu tengir oңdosun, akkeşe pirin koldosun.
куштай долорсуң. Кайран өмүр өткөн соң, кайрылып келбей коерсуң. Aldım kanat kıvrı salgan ey dildeysin. Açılgan kanağı doy güldeysin. Yürürüm soğun azabın tarsam bilbeysin. Arzıgan tokum geldi de ben ağzın açık. Adım kan bu kardın tozuna vurulur. Vurulup kanan uçata ayulur. Vurulup mağa geleget munduğa salbayığını. Vurulup mağa geleget ay munduğa salbayığını. Жашка барар болсочу, кайран жанды кол менен жасап алар болсочу. Ошол кездеги эл бийлиги манаптар. Ошол акыйкат издеген учурунда Токтогул, Курманжан Датка сыяктуу жалпы кыргызга таанымал адамдарга да жолугуп көргөн. Манаптардын түзүгүн түзүк, көркөсүн көркө деп ачык айткан. Атактуу Шабдан Жантай уулу. Bir 1898 жылы Токтогул, Анжиян шаарында болгон Мухаммед Али деген эшен чыгарган козголонго шылтанып, жергиликтүү болуштардын жалган жалаасы боюнча кармалды. Кош аман бол элим-ай, кеңирсиген кенен жай, көкмел жеген жерим-ай, ойноп күлгөн теңим-ай. Теңдик жоктон бөксөрдү, толкундаган демим-ай, корболо турган окшоду, кар калтындай кебим-ай. Жаралып калган жамбелек, зулумдардын жемин-ай. Сатылганов, Токтогул, кыргыз, суусамыр болушу Анжиян уезди, Ферган областы. 34 жашта, бою жапалдаш, реңинде белги жок. Дини мусулман, башка тил билбейт.
Орус өкмөтүнө каршы козголонго катышкандык үчүн дарга асуу аркылуу өлүм жазасына тартылсын. Сатылганов, Токтогул, Кыргыз, Суусамыр болушу Анжиян уезди, Фергана областы. 34 жашта, бою жапалдаш, иреңинде белги жок, дини мусулман, башка тил билбейт, үй бүлөсүз айдалган. Өлүм жазасы улуу урматтуу Акпашанын ракымына ылайык сүргүн жумушуна алмаштырылсын. 4 август 1898 жыл. Бозсудың апа бозсудың. Қайғымды қайра қозғадың. Қайрат қылсаң болбойбо. Тірөңді жоқтадың. Ыйладың апа, ыйладың. Ыйлаба, жашып қорғасын. Убайым тартып ыйлап, оғлыңды мұңды қылбағын. Айланайын апамыз. Анчалық емне жашалдың. Айталы барам алысқа. Азауым тартып жатарсың. Başıma düştü göreyim. Bir acal geçse öleyim. Gayret kıl apa. Büyük var. Kansiyede barıp geleyim. Aylanayın abake. Okçu menin sözümde. Kartayğanda göveylap aldırba monga gözümde. Acalım jetip ölbesem akırı bir gün alarımın. Gerim baydan öçümdü. Abu Manap Kerimбай. Тибетстанда жатамын. Үч кетиби суубалсырап. Алдымдан нымды сүзөтөт. Мен айлас жатам жалтырап. Козголор менде дарман жок. Колдукта кишен жалтырап. Тил жазсам деде сабашат. Тил билбей солдат балдырап. Ара чалар адам жок. Айлас жатам жалтырап. Айланган тоонун бүркүтү ак жерден торго чалындым. Комузду гүлгө келтирген колума кишен салындым. Күн тийбес тамда жатабыз. Үчтөн тайып алсырап, алдыбызным өтөтсүз, аргасызбыз жалдырап. Өлүмгө өкүм болгудай, кыйылган чөптөй соолудай, сулумдарга не жаздык. Дарга байлап аскыдай, Тавлага коюп аткыдай, кайсы мүлкүн талаштык. Өз элимден өз башым, кар болду деген жазыкпы? Өз жеримде жайытым, тар болду деген жазыкпы? Чарасыз жайын ким сурайт? Чабылганын ким курайт? Чачылганын ким жыят? Чегинен ашты булгордук, четин тосуп ким тыят? Алсыздын алын ким сурайт? Айдалганын ким курайт? Азгандарын ким жыят? Адистен ашты булзордук, алдын тосуп ким тыят? Сибир, айдалгандар токтолуп өтчү түрмө. Ушул түрмөдө Дзержинский 3 күнү эркиндик жарыялап, кызыл туу тиккен дешет. Мына ошол күндөрдө Токтогул да ушул жерде түрмөдө болгонун документтер аныктайт. Бу баягы Россиянын эң мыкты уулдары камалып жаткан Айтылуу Александровский Централь деген катаал түрмө. Азыр бул түрмө жиндикана болуп калган. Байкал темир жолун курууга чегилген туткундардын тизмеси. Тигине 376-чы Сатылганов, Токтогул. Бул сүрөт темир жол салган туткундардын кожоюндары менен түшкөн сүрөтү. Байкуш Токтогул да ушулардын ичинде бүрүшүп отурган чыгар.
Tatar, Özbek'ten, karasam adam göbeken, şulardan barısı karmalıp gelgen el eken. Tutulup gelip boluştan, tuğan taptım orustan, kuğulup gelip boluştan, kurdaş taptım orustan. Bu, oşol gezde tartılgan suret. Karaglaça, tok toğul. Oşol azaptı sübürden, yekiret kaçıp, yekiretten karmalıp, jalpı kesege 25 yılga jetkende, 3. yolu kaçıp, 1910 yıl degende, tuğan jeri Alatoğ'a gelgen. 2. yolu dağı Baymanaptar Karmaşkan, Altay Namangen türmözüne jatkan soň, eldin jardamy menen boşonup çıkkanda, oşol boydan 1917 yılga çeyin boy jaşırıp, yaşap gelgen. Taşkorgon, karıwım bolsa buzarga, kanatım bolsa uçarga, halkımı gözдөй sızarga. Bul dünya bekersin, bir günü ötüp getersin. Oposu jok düynönün tübüne kim jetersin? Gelerimde dünya tolukşugan aydaysın. Geteringde dünya soğulugan kuduk suudaysın. Gelerimde dünya kurbulu toğda ularsın. Geteringde dünya kuyruğuncan çıkan cılağansın. Geleringde dünya ayçığı altın tuğdaysın. Geteringde dünya soğulugan kuduk suudaysın. Gelerimde dünya altın ayak tulparsın. Geterimde dünya artынан kosa jetkirбес, aylanıp uçkan şulkarsın. Dünya çirkin uşunday, kolundan uçkan kuşunday. Püröylöve alalı, ovam bügügenge salalı. 10 yıl jürdüm aşıbırda, uluktun tivi zalalı. Orolup köröre bekemin, 10 yaşar жалгыз balamı. Aytıp bir aytıve alalı, avan bügügenge salalı. Aydalıp kettim aşıbırga, aktardın tivi zalalı. Aylanıp köröre bekemin, arkamda жалгыз balamdı.
Algastan 5 taşın beline gelip atını altına koyup mangdacandı iğrisi anamını görüp o serde gözünden yaş alıp iylap yürgen yerine rıvırdıgan deri. At çavuçu, semizbel, karamalı, kaygıcıl, at çavuçu, semizbel, koşunur yat çele cergat bildiğine dep gözünden yaş alıp serde hakkımında ot koyup oturardıken. Kız burulbas bolsoçu, Gögürgön içim bolsa, odegi güldür soğulbas bolsoçu. Atarvas bolsoçu, Jaşkarvas bolsoçu, Jaratkanı çın bolsa, odegi jay-jayına koysoçu. Jibe koңбес болсо чай, жигит өлбес болсо чай, жигит менен кыз өлсө, деги жерге эле көмбөс болсо чай. Argımak bolsoň, noyorsun. Ak bolat bolsoň, joyorsun. Altınday ömür ötken soň, artıňa kelbes bolarsun. Köp uğrabas bolso çay, göz kubarbas bolso çay, kızıl yüzü bozorup, kız kubarbas bolso çay. Sayranın görkü kemede, balanın görkü enede. Akıl aytsaң tың şabay, akmaktın görkü kemede. Uçaktın görkü kınında, жылкынын сыны колунда. Азамат болса ер жигит, ардак düşten корунба. Шибердин көркү мал менен, жылкынын көркү жал менен. Сакалдын көркү чалда бар, сулуунун көркү калда бар. Соктанып жүрбөй ар кимге сүйгөнүңдү тандабап. Намыс үчүн жол сайган баатырдын көркү урушта. Дыйкандын көркү жери менен, күлүктү чабат тери менен. Кадырлаш болсо өлгөнчү, аялдын көркү. Улуу акын Октябрь революциясын кубанып тоскон. Жалпы Азияда биринчи болуп Ленин эркиндик кеңеш өкмөтү жөнүндө ырдап чыккан. Ааламда мындай ким көргөн, арына элдин бир келген, барчадан мындай ким көргөн, бактылаң элдин бир келген. Лениндей уулду кандай бир аял тууду экен. Булар улуу акындын өнөрүн уланткан шакирттери. Коргол, Алымкул, Калык, Атай. Токтогулду биринчи көтөрүп жазып чыккан акын Жоомарт Бөкөнбаев. Araладым ешмамбет, акчы ярым калаңды,
Artımda жалғыз баламdı. Men кеткенде 4 жашар. Артымda қалған шырағым, ұшып кеткен болдым. Ордың сыйпап тұрамын, ордың сыйпап тұрамын. Қаралдым балам өліптер, қалың туған көміптер, қаранынан айрылып, қайғаған апам көміптер, қайғаған апам көміптер. Жалғызым балам өліптер, жалпы туған көміптер, жалғызынан айрылып, жазыққан апам көміптер, жазыққан апам көміптер. Кейбейін кеткенге, өкінбейін өткенге, мен разы болайын, ел жұртымды көргенге, ел жұртымды көргенге. Ошол Сибирден келгенден кийин курулган Токтогулдун үйү. Асыранды уулу Жолдош. Күн чайттай ачык кезде ушул жерден атамын көлөкөсүн күндө көрөм, дейт Жолдош Карыя. Жолдош Карыянын бакма чөкөтааны дайыма артынан калбайт.
Or bolgon gezegim. Omurtkamdan jırtılıp jor bolgon kesegim. Arkanı jok jibi jok tuşayt eken karılık. Koldu buttu kangılbay bıçat eken karılık. Gümüşte yappak dişindi kagat eken karılık. Karan tündü başına salat eken karılık. Sayragan bulbul tilindi buýt eken karılık. Saygaqtay bolup ömürdi kuýt eken karılık. Kartayıp kettim Toktogul. Kara sakal ak bolup. Kayran jaşty joktodum. Kanatty kuştay balalık. Kayrılıp gelmez okşadım. Akırı barıp ölürsün, ölüp barıp körürsün. Etek çok, cin çok, jelbegey tonduk yersin. Eşigi çok, törü çok, karangı körgö kirersin. Çıgarına ışık yok, şıkalarga teşik yok, anda aylan ne bolot? Kerley baştu kercilan, alkımdan bir alganda, anda aylan ne bulut? Surnay baştu surculan, sur alkımdan alganda, anda aylan ne bulut? Bu öz balası Babacan, komşu, ata önürün ulantkan adam. Toktogul alıp gelgende daima men sondop, men ıraslap berselim. Toktogul komustu başka yerge alıp bargan emes, maga gana sondotup menden alıp geçip olçu. Komustu çertede verselim, komustu kıla da verselim. Kol munamızda olup beni çertkenge dağı tüzük yarayap vergandık ol. Toktogul'un aytızı boyunca gödön yaktığın içki sarı akıldağı götü yaktı genel yaktı degen aytızı boyunca men komustu şonda kılam. Yerine çekken omuzumdaki kolum yakşı yarayal veradi. Bu adam öz bağında Toktogul'a komus sonunda berip yürgen Süýerkul oğlu Aytmyrza. Kol bozdu şunu, komus bozdu, men şunday bozdu, çertilip kaldı.
hem jöndürdan emespi. Özü ölür aldında aytkan söz eken. Yekeli tilim süylösün, yekeli tilim özömez, yerçigen doğuş ündösün. Yesilin tokan gözötsö, yesinen alıp kim görüp, anın emgilcek baskan mürzösün. Elimden geçsem meyliçi, erkinde elim güldösün. Kara tilim tüylösün, kara til jalgız özömez, omuzum doğuş ündösün. Hayran tokan gözötsö, kayrılıp gelip kim görüp, anın karaçın baskan mürzösün. Halkımdan geçsem meyliçi, kalın bir jurtum güldösün. Os bulbul tokan süylösün, bozdoğan jalgız tilemez, orumdu doğuş ündösün. Os bulbul tokan gözötsö, vurulup gelip kim görüp, os turpak baskan özösün. Karangdan geçsem meyliçi, arkamda elim güldösün. Os bulbul tokan süylösün, bozdoğan jalgız tilemez, orumdu doğuş ündösün. Os bulbul tokan gözötsö, vurulup gelip kim görüp, os turpak baskan özösün. Karangdan geçsem meyliçi, arkamda elim güldösün. Kara tilim tüylösün, kara til jalgız özömez, omuzum doğuş ündösün. Hayran tokan gözötsö, kayrılıp gelip kim görüp, anın karaçın baskan mürzösün. Halkımdan geçsem meyliçi, kalın bir jurtum güldösün. Keçegi Toktoğul'dun çaldıvar bolup kalgan tama oңdolup murdagı avalına keltirildi. Mına ak mermerden zangıragan eskerme üy salındı. Mına elektristansiyası kurulgan, gölkügön köl bolgon, rayon bolgon, şulardın bары Toktoğul ismi menen atalat.
Sen düğüne, kim jetken senin tübüne, jarıktıktı görgözgön, ıyık sütün emgizgen, apam gana sen düğüne, altın beşik termetken, aktın atın üretken, atam gana sen düğüne. Sen düğüne, kimge vafa kılgansın, paygambardın algansın, padişanın algansın, kızıl öңdön azdırgan, bütününgden tozdurgan,